Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Мүнөөдэр мартын 14, һарын литээр 15, баасан үдэр. Мүнөөдэр хара морин үдэр, дүрбэн ногоон мэнгэтэй, модондо һуудалтай. Дэбжын мүшэн 10, жэдзын мүшэн 11. Мүнөөдэр хадаа бурхандаа, сахюусандаа мүргэжэ ябахада һайн, шэнэ гоёолто үмдэхэдэ һайн, гэрэй һуури табихада һайн, загдаа албанда һайн байха, шэнэ эм хэжэ эхилхэдэ һайн. Модо таһалхада муу. Бяшан тахяа, хонин жэлтэй хүндэ һайн байха. Бар туулай жэлтэй хүндэ муу байха. Үһэ абахада һайн, олзотой байха. Харгы замдаа гарахада муу. Булта амгалан тэнюун, элүүр энхэ һуухатнай болтогой. Баяртай.